decót furaiyum añára Ruáingga zatir fóta. Mura haçi giradot ki Allah, Ruáinggare hom sinor falla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 1 tarík Disembor 2024, roibar. Duniyai bórot asé de tamám Ruáingga bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoi ekkán bicí zoruri hóbor, ehón ehón Arkanor mazé soledde hálotor uore. Foila hóbor eide, zalem terrorist Mog bagiye Mongdu Busidongot kessú Ruáingga ókkol basi asé de hítarar uore ehóno lagatar nuwa nuwa torika loi zulum ókkol goríbolla plan ókkol lor. Ehón ehón Mongdu edde Busidongor mazé kessú Ruáingga ókkol basi asé de hítarare gota hailla zibá ULA asé Mog bagiye banaiyé de hókumot goríbolla farar manúic loi foijjonto komiti banaiyé, híbaye hókum diyé de Mongdur uttore kessú Ruáingga ókkol asé de hítarare adde, ar Busidongor mazé kessú Ruáingga ókkol basi asé de hítarare fottí ek górottu 80 lak foijjonto thiañ Mog bagire diya foribó, zodi nodedde óile sída guli maribó hoi beca-beci dóñk ókkol diyé, yar baade hókum diyé de yián hóbor zana giyé. Ehón ehón zalem terrorist Mog bagiye edda hottú military council hókumottú lorair mazé hóner zaga zaga mara hár, ar edda hottú tará Mogor nizor zatiyo Mog bagir hélaf awaz ókkol der. Iín beggúnore muúntu rakí, hás gorí Ruáingga ókkolore ódede lagatar kotole am, zulum, dhoilla bodhoilla dómki, ar manúic ókkolore kidnap gorá, thiañ foicá luwa, iín mukammal jari raikké. Yar baade aró order dedde ehón ehón Mongdur uttore Busidongot kessú Ruáingga ókkol asé de hítarat beggúnottú Mog bagir mazé gola foribó, Mog bagire sáñt diya foribó, nogóile honikka nofaribó, héng hoiyó beca-beci dómki order ókkol dedde endilla yó ground report ókkol faa giyé. Yar baade hás gorí zalem terrorist Mog bagiye Mongdu adde Busidongor mazé ze Ruáingga ókkolore kobza gorí kontrol gorí raikké, ehón Ruáingga ókkol híin beca-beci duk far, hána fina loiyóti, dabai ocúd loiyóti, tamám cis lorafsora gorí nofarer. Kessú kessú manúic jan basaiyóre endilla kessú Malaysia, Thailandor uzu zargói, ar kessú Bangladecor mazé hijrot gorí aizabólla kucíc gorér. Híinoré yó ódede zalem terrorist Mog bagiye dalali gorí thiañ foicá asé de híin lofélai edda hottú noóile edda hottú musibotot ar mootot foñtor mazé foóñsai der. Yar baade baki asé de manúic híin ehón endilla dukkór hálot de honókkan cis ítara nofar. Yar baade tái tái ek háfta foijjonto uáicca tirícca endilla táke de asé. Ehón ehón hás gorí ziín Mog bagir kobzar mazé Ruáingga ókkolore raikké, lagatar ítarar uore dhoilla bodhoilla zulum ókkol jari raikké de yiáno elakar report zana giyé. Yar baade zoruri hóbor óiye de, arekbar Indonesia Aci doriyar mazé 116 zon foijjonto Ruáingga ókkol but loiyaré giyé de héndilla Indonesiar fulicor hátor mazé dóra háiye. Ar hítarare hás gorí doriyar mazé bácedde thaimor mazé ziín Indonesiar pablik ókkol asé, ítara modot goríyaré ítarare tuli loiyé. Zeéñtte Indonesiar fuk saidor mazé Aci doriyar uggúa jazira dhiyar mazé manúic híin fási gil goi de accíl. Héndilla thaimor mazé pablike hoói fari baade ítarare sáhara diyé. Yar agottú yó 230 zon foijjonto Ruáingga ókkol Indonesia Aci doriyattú uddár goijjé. Ar manúic híin lagatar Bangladecor muhajirin Ruáingga kemottu zadde yiáno midiyar report mutabek zana giyé. Ar 2017 mazé zalem Bormar hókumot adde zalem terrorist Mog bagiye miliyaré Ruáingga ókkolore kotole am goríyaré aijja 7 bosór 8 bosór lotiyaré muhajirin Ruáingga kemor mazé zindigi guzara gorér. Ar éçe tará tará zulumor cíkar, kotole am, zalem nizor koumor koumi gobdar zalem ókkolottu basibólla sukaháne ze zikká fare híkka zargói de. Héçe bútore beci issá jowan fuain ókkol ar maiyafuain ókkol, endilla gura fuain ókkol lagatar Arkanor mazé e zalem Mog bagir zulumottu basibólla ar muhajirin Ruáingga kemor mazé asé de zalem koumi sudda héñtor guruf ókkolottu basibólla buliyaré manúic ókkol mootore moot nosiniyaré zat asé. Ettu 10 parsent foijjonto foóñsile yó 90 parsent doriyar mazé noóile but dhufi mori zargói, noóile dóra forer, noóile oinno oinno dhoóñr dhoóñr hádesa ókkol óiyaré lapota ói zargói. Héndilla halot ói baade yó manúic ókkol duk bordac gorí nofariyaré ódode niyolat asé. Edda hottú Mog bagiye dalali goríyaré Arkanottú niyala féler, ar edda hottú ar hodún ziín zalem dalal ókkol asé Bangladecor muhajirin Ruáingga kemor mazé, abosomma dalal beggúlun uggúa, hítara ódode zar zar kucíc tete, zar zar foicá tete hamaibálla bóliyaré hodún masum mozulum ókkolór uore lagatar e human traffic adom códori ókkol gorát asé, ziínor zoriya foittó din Ruáingar jan mal luksan óat asé. Somajor bútore nojuwan ókkolóre hóraf goríbolla beggúlonottu aró dhoóñr torika estemal goré dé, hodún ziín danicúar, zanoiya, buzóiya elómdar ókkol táke, híine hítara zendilla báfe, héndilla juwan ókkolé yó báfibolla bóliyaré. Foila cúrur mazé torika cíka dé, manúic híinoré izzot gorá, manúic híine zendilla báfe, héndilla nojuwan híine yó báfe dé héndilla híanoré cíka. Motolob, jaheliyotot foijjé dé maincóre gumrair torof, borbadir torof báfibolla bóliyaré tokrir ókkol goré, yián hátiyar hísafe estemal goré dé. E mouka yián jaheliyotot asé dé ar nobuzé dé maincé kúci hísafe toslim goré, yiánoré kúci buzé. Hétolla kitafor mazé hoiyé dé, coksiyot forosti manúic, parti forosti manúic, firka forosti manúic, yián ekkán boro jaheliyot. Hé jaheliyotot foijjé dé manúic hók siní baade yó hókore honó ottór mazé toslim nogoré. Zendilla onorára Ruáingar somajor bútore hók adde batel buzí fari, siní fari, dekí fari baade yó ódode hókkor sáñt nodi, onorára ehóno batelor sáñt diyat así. Yián jaheliyotor sáñza. Zendilla ustad ókkole hoiyé, ze manúiccúaye fottí hotá ar zonottú fúne dé híinoré háñ háñ ói ói hoóat táke, manúic íbar ekkán háisiyot dé, honó ottór mazé híbattú nizor ekkán rai mocuwara beétor nái. Zendilla onorára Ruáinga zati beggúlun héndilla óigiyoi. Ehón onorára Ruáinga zati endilla mahólot fori giyói dé, nizor sáñte duniyar uore kiyamotor din ki óibo dé, yián honikké nozanír, mogor ar zonor sáñte ki óibo dé, duniyar uore óti kiyamotor din akérotot óti, yián bilkúl zanír. Motolob, sirif aññí gom de, ar honikké gom no, ar uin beggúlun hóraf, héndilla báfite báfite endilla mahólot fori giyói dé. Hétolla hás gorí tuñí zodi zalemor zulumor hélaf óiyo dé óile, hámica zalemoré ducmon buzíba, mozulumoré modot goríba. Hétolla kitabor mazé hoiyé dé, zulum goróiya ar uggúa zulum gorédde ítare modot goróiya ar uggúa zulum gorédde híanor uore razi óiya, e tiní zon e zulum híanor mazé mustokil borabor hissá córik asé. Hétolla hás gorí Ruáinga koumor somajor bútore ehón ehón Arkanor bútore ar Bangladecór muhajirin Ruáinga kemor mazé zeto dhilla zeto dhilla zulumor dukkór perecanir cíkar boinní, iín beggúlun nizor nizor hamani. Hás gorí onorára Ruáinga zati ehón zehéni mazur boni giyégoi, honókkan sóiyi hákigot hók cis nizor demakot zehénor mazé nuaiyér, zendilla hom kimoti honó faida sára ekkán kúaicólla bóliyaré nizoré nize mari di félir. Zendilla kaid ókkole kitabor mazé hoiyé, guccáye akoloré hái féle, hóufe moksód kúaboré hái féle, tukobbore torkiré hái féle, háñsorote amonoré cántiré hái féle, cíkosto háraye etemad biccácoré hái féle. Hétolla maincé háyator oddók perecani ar zonor uore golot etemad, golot biccác rakónor mazé foida goré dé, zendilla onorára Ruáinga zatiye raikké. Buzóiya Ruáinga báibinain beggúnoré assalamu alaikum.